La coqueluche. Tu ne nous connais pas. Elle est bien connue. Ta vogue est celle des Hadding et des Pottery. Donc, au rival de Goethe, salut et bienvenue aux sœurs de Jean Hessler et Rose Chérie. Tu ne nous connais pas. Et notre oreille est presque accoutumée au bruit lointain de grands succès. De l'acteur qui, dans son brio moliéresque, incarne excellemment la presse d'esprit français. Tu nous remets au cœur des noms que nul n'oublie. Feuillet, Jules Sandeau, les deux Dumas, Sardou, l'auteur du chapeau de paille d'Italie, l'auteur de Dionne, l'auteur de Froufrou. Maître, nous saluerons en toi l'exubérance, ces maîtres charmeurs, ces maîtres esprits. On y pleure en fait en pleurer la tendre France, dont le rire à temps fait rire le guéparis. Clair et vrai, riche et chaud, ton large et souple verbe, comme celui des plus harmonieux diseurs, magistral dans le drame, exquis dans le proverbe, interprète à ravir ces brillants amuseurs. Bravo, ta finesse et ta désinvolture éclatent au regard de tous, au coquelin, le vrai tempérament, la complexe nature du Gaulois ni joyeux, du français ni malin,